Nyob zoo nawb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg thiab tshwj xeeb peb cov phooj ywg nyiam nyuj sib nraus na. Qhov nej pom ntawm no yog lub tshav nyuj sib nraus Paj Nyoos na, nyob rau moos Thaj Thum, xeev Xais Xum Npun na. Yog ib lub tshav nyuj sib nraus tshiab tshiab puv tuaj txog thawj hnub thawj zaug npaj no. Hnub no yog hnub lawv qhib lub tshav nyuj sib nraus no na. Neeg tuaj coob kawg nkaus no hnub no. Lub tshav nyuj sib nraus ti tsawv. Sab tim no yog tshav nyuj li qhov nej pom no xwb. Tab tom npaj yuav tso nyuj sib nraus no. Nyuj tuaj coob kawg nkaus no hnub no. Ib me pliag muaj sij hawm kuv yuav coj nej mus saib cov nyuj nyob rau sab tim no na. Sab tim cov tsheb dawb vog no ces yog cov tsheb thauj nyuj nkaus xwb, nyuj tuaj coob kawg nkaus, tej niam tej txiv tej nom tswv tsoom hlob lawv kuj tuaj pawg pes lug li pem cov rooj pem no na. Tog ntawm no puag pem yog txoj ncauj ke tuaj. Ib ntsis mam coj nej mus saib lawv cov nyuj na. Qhov no lawm tod yog qhov chaw cia tsheb, cov tsheb cav cia qhov no na, cov tsheb loj cia puag sab tom no lawm. Yuav coj nej mus saib cov nyuj ntawm no na. Nyuj tuaj coob kawg nkaus no tsis paub cov tswv li na hnub no. Yuav hais tsis tau cov tswv npe rau nej. Tus ntawm no kuj yog ib tug nyuj liab kub zoo tas zog na. Liab txaij, plab plab txaij li qhov nej pom no. Phab no yog phab nyuj nrab kiag na. Phab no lawm tod ces cov tsheb no ces thauj nyuj nkaus xwb na. Ib txhia kuj tau chaw cug rau pem tsav av lawm, ib txhia kuj tsis tau chaw cug thiab. Tus no kuj yog ib tug me nyuam nyuj liab me quav tsawv, tsis paub cov tswv li, xyov lawv thauj qhov twg tuaj na. Ntawm no kuj yog ib tug thiab, tsis paub xyov cov tswv cov nyuj no thauj qhov twg tuaj li, paub tswv li na. Lam thaij nej saib xwb. Tus no ib tug nyuj, ib tug loj na tus no na. Loj qhov nej no tus no kub zoo tas zog, zoo nraug tas zog li. Tus no kuj yog ib tug dub thiab. Tib cov nyuj tuaj deb tuaj xwb na, peb tsis paub cov tswv dub taub hau dawb paug. Ntawm no kuj yog ib tug thiab na. Cov nyuj tsis muaj chaw khi ces lawv tsis muab nqis tsheb li. Lam thaij saum tsheb me me li nej saib xwb. Tus no yog ntxim li tus nyuj teem taub tsawv no, tsis pom cov tswv li na, tsis pom cov tswv ces tsis paub cov tswv li. Ntawm no kuj yog ib tug thiab na. Cov xub tas zog no cov no. Saib seb lawv cov nyuj tsis pom laib khub nrau na, tus ib tug me nyuam nyuj mos mos xwb tus no. Tus no yog ib tug me tsawv tab sis ntxhov tas zog na, plaub tus no. Tus no ib tug loj na, phab no phab loj kiag lawm, tsis paub xyov lawv thauj qhov twg tuaj li na cov nyuj no. Tuaj Nab Qhuab tuaj los? Tus no tuaj Nab Qhuab tuaj no na. Tuaj deb kawg nkaus thiab. Ib chim saib seb puas pom lawv tso nrau li cas na cov no na. Tus no kuj yog ib tug ees na. Lawv tsis muab nqis tsheb ces ti ti nyob thaij saum tsheb xwb ces tej zaum nej pom tsis zoo pes tsawg, lam saib na cov kwv tij na. Lub tshav Paj Nyoos no lawv kuj ua tau zoo na. Thaum no tod ces lawv kuj ua chaw nres tsheb nqis nyuj li qhov nej pom no. Tus no kuj yog ib tug zoo nraug kawg thiab na. Tus no tsis paub xyov tuaj qhov twg tuaj li thiab. Kub zoo kawg na. Tsis pom cov tswv lawm, tsis paub cov tswv thauj qhov twg tuaj li. Nyuj ces tseem nres pawg pes lug li qhov nej pom no na. Ib tug no thiab na. Ib tug dawb qhov no. Saum tsheb xwb pom tsis zoo lam saib na. Nyuj tuaj coob kawg nkaus na. Ib tug no thiab, ib tug ees no, kub too tsawv li no, tus no loj na tus no na. Tsis paub tswv li na, tsis paub tswv ces lam tsom nej saib xwb. Nej mam tiv tam hauv lawv cov YouTube cov fev nyuj sib nraus saib puas pom nrau na. Ntawm kuv kuv qhia nej tias kuv yuav tsis tso cov video nrau nyob rau hauv fev thiab hauv YouTube na. Kuv tsuas yog tsom cov nyuj li no rau nej saib xwb. Tus zoo xws tus li cov nyuj hnub no. Tus zoo xws tus li lauj. Tuaj ib tug dub no, dub mas zoo tiag tiag li tus dub no. Tsis paub tuaj qhov twg tuaj li thiab cov no. No kuj yog ib tug thiab na. Nyuj tuaj coob kawg nkaus no hnub no. Tib cov tsheb thauj nyuj xwb. Cov no yog phab me quas tsawv me nyuam nyuj mos xwb cov no na. Kuj yog ib tug me quas tsawv thiab tab sis tus no raws li cov tsawv tus no txawj kub tsawv na. Tus liab loj no yog tuaj nram peb zos Nas Loob tuaj na tus no. Cov no yog cov loj, phab loj kiag nyob rau hnub no na. Saib seb puas laib khub cas na, cov loj no ib ntsis yog nrau mas cov no yog cov muaj ceem na cov no. Tus no kuj yog ib tug me nyuam nyuj mos mos xwb, thauj Nas Loob tuaj thiab. Me nyuam nyuj mos xwb tab sis tus no yog phab nyuj loj kiag thiab na. Nyob saum tsheb xwb ces thaij pom tsis qhav rau nej saib pes tsawg. Leej no lawm tod ces yeej yog nyuj nkaus xwb na. Tus no kuj yog ib tug me nyuam nyuj dawb me quav tsawv tab sis tus no txawj kub tas zog na, tus no yuav 52 los na tus no. Tus no yog tus nyuj ntas, tus no yuav sab Pham Mws los mus rau sab pem Phum Hoj pem no, tus no yav tas los yog tus nyuj txawj kub qhav nej na tus no na. Nyuj tseem tshuav coob kawg na, cov no cov nyob saum tsheb xwb, cov nyob av tseem tshuav coob thiab. Mam li tsom seb laib puas txhua rau nej saib na. Ib tug no thiab, tseem ib tug nyuj mos mos xwb tus no. Kub mas zoo tiag tiag, kub xwb os. Cab qhov twg tuaj koj tus nyuj na? Mab Pub yom. Tus no tuaj Mab Pub tuaj na. Saib seb tsis puas laib nrau cas na, cov no. Coj xub tas zog na, zoo nraug tas zog na tus no. Tus tswv los zoo nraug, tus nyuj los zoo nraug na tus no na. Tus no na. Tag cov nyuj hnub no ces raws li kuv saib xwb na, raws li kuv saib xwb ces tus no yog tus zoo nraug dua cov na. Zoo nraug tas siab no tus no, ib tug nyuam nyuj mos mos xwb. Zoo nraug tas zog li lauj. Ntsis saib seb puas laib khub nrau na. Cov no yog laib khub mas yog muaj ceem na tus no, tus no ces zoo nraug tshaj plaws nyob rau cov nyuj hnub no kuv pom na. Zoo nraug tas siab nrho li lawm, nyuj zoo nraug ces tsuas zoo li no na. Tus no yog Nas Vaj nyob hauv Paj Nyoos no tus na. Tus no ib tug nyuam nyuj mos tab sis loj, phab nyuj loj na. Tseem yuag tsawv li qhov nej pom no. Saib seb ntsis puas laib khub na. Tus neeg txhob lam tau lam hais lus li ub li no, yuav ua rau hais rau ib tog Tus no kuj yog ib tug nyuam nyuj tseem mos me cawv tab sis kub zoo kawg nkaus rau tus no. Saib seb puas laib kub na. Ib chim nej tiv tas mus lawv cov fev nyuj sib nraus thiab cov YouTube nyuj sib nraus seb lawv puas thaij laib rau nej saib na. Tus no na, tus no yog tus, hnub no kuv pom ces tus no yog tus loj hla tag nrho cov na tus no. Paub cai kawg nkaus lawm cov nyuj no. Cov xub tas zog li. Thauj qhov twg tuaj? Mab Pub los? Tus tswv yog koj kiag yom? Hu li cas tus tswv? Tsawv Vam, Hmoob tsi? Hmoob Lauj los? Tus tswv los yeej zoo nraug npaum no na, tos tau tus nyuj zoo nraug npaum no. Koj tus no ntshe qhov tso ntshe yuav ze ib mev 90 nyob as. 90 lawm yom? Raws li ntsia no xwb, tus no loj na, phab nyuj loj kiag, qhov tso ib mev 90 na. Zoo nraug kawg nkaus rau tus no. Yuav pes tsawg los lawm? 30 los? Mam li loj no os. Tseem yog nyuj mos mos xwb na tus no na, lam loj xwb tab sis ntsia li tus nyuj no tseem nyuj mos mos xwb. Ib ntsis saib seb puas laib khub nrau li cas na, mam muab nrau nej saib na tus no. Cov nyuj tshuav coob tus no kwv tij, cov nyuj tshuav coob tus tab sis lawv tso nyuj sib nraus lawm ces peb mus saib nyuj sib nraus na, ib ntsis mam tso nej saib dua na. Muaj sij hawm kuv mam tso nej saib ntxiv, tsis muaj sij hawm los peb saib li no na. Ua tsaug nej sawv daws na.